El perro se llamaba Crow por la raya negra que le corría desde el hocico hasta la punta del espinazo, como hollín arrastrado sobre nieve. No ladraba a menos que valiera la pena. Había sobrevivido a 2 arreos de ganado, 3 tiroteos y un invierno en Kansas que partía los establos como costillas viejas. Su patrón, Wade Craig, confiaba más en Crow que en cualquier hombre que hubiera conocido desde la guerra. Estaban a unos 30 metros del límite del condado de Sandown cuando el viento cambió al oeste. Las orejas de Crow se movieron. Metió el hocico en el polvo. Pesado de silla y quemado por el sol. Paró a mitad de camino del trago de su cantimplora. Crow casi nunca se salía del paso a menos que algo anduviera mal. El perro trotó adelante entre sombras de cactus y suelo duro. Wade chasqueó la lengua y apuró al caballo tras él. Pasaron un poste de cerca oxidado, perdido hace tiempo de cualquier rancho, un cráneo enredado en alambre, una bota medio enterrada en la arena. El mundo por allá estaba hecho de lo olvidado y lo perdido. Crow se detuvo. Wade desmontó despacio. Sus botas cayeron suaves en el polvo que todavía guardaba el frío de la mañana, aunque el sol ya estaba cruel. Crow gimió. Ella estaba acurrucada a la sombra de una piedra grande, medio cubierta de tierra como si hubiera intentado enterrarse sola. Piel color de ceniza mojada, labios partidos, pelo enredado y pegado con sangre. Su vestido, que alguna vez fue azul pálido, estaba hecho jirones por espinas y viento, el dobladillo tan deshilachado como el aliento de un lobo. Wade no habló. Se agachó a su lado y puso el dorso de la mano cerca de su boca. Había aliento, delgado y seco como papel, pero aliento. Crow se sentó en cuclillas y miró fijo. Le dio agua a los labios. Ella tragó una vez, luego se convulsionó. El polvo se levantó de su garganta en una tos chiquita. Intentó moverse, no pudo. Los ojos le aletearon pero no se abrieron. La levantó al caballo y la amarró, con los brazos flojos como cuerda. Montó atrás de ella y guió al caballo hacia las estribaciones, donde había una casucha de casa medio en ruinas escondida detrás de álamos, un lugar que Wade no visitaba desde que las lluvias de primavera le rompieron el tejado. Era mejor que dejarla para los opilotes. No pesaba casi nada. Una muchacha vaciada por algo demasiado grande para sus huesos. Crow corrió adelante, guiando el camino como si supiera que ella pertenecía a algo que importaba. Al anochecer, la puerta de la casucha crujió en su única bisagra. Wade la acostó en el catre viejo, rasgó su camisa en tiras para vendajes, le echó whisky en las heridas abiertas. No despertó, pero se sacudió con el ardor. Habló poco, le limpió los brazos y piernas, le sacó espinas de los pies. Los tobillos destrozados, las costillas demasiado marcadas. Alguien la había cazado o la había dejado para que la cazaran. Durmió cerca del fogón, con un ojo abierto, el rifle sobre las piernas. Crow se acurrucó junto al catre, cabeza sobre las patas, viendo cómo respiraba ella. Pasaron 2 días antes de que abriera los ojos. Eran verdes, no pálidos, sino profundos como musgo apretado en piedra. No habló, solo lo miró. Le ofreció agua. La tomó y bebió en silencio. ¿Sabes dónde estás?, preguntó él. Los labios se le abrieron. No. Esperó. No dijo su nombre. Tragó. No sé. Él frunció el ceño. ¿No recuerdas? No. Mentira. O tal vez no. Pero Wade había aprendido hace mucho que una mentira dicha por una mujer herida valía la pena escucharla. ¿Tienes alguna marca?, preguntó. Ella parpadeó. Tatuaje, cicatriz, colgante. Levantó el brazo y lo giró. En la parte interior de la muñeca, una quemadura rara, circular, no una marca de hierro, sino hecha a propósito. Wade no mostró nada, pero algo se movió en su pecho. Algo frío y viejo. Había visto esa marca una vez, hace mucho, en una carta doblada con su nombre quemado en la esquina. En otra vida, antes del ganado, las pistolas y el silencio, Wade Craig había estado prometido a una muchacha, un arreglo extraño entre 2 familias. Ella era de Missouri del Este. Se llamaba Ruth Baxley,
hija de un comerciante de vidrio con deudas y tierras muriendo. Wade nunca la había visto, solo el retrato chiquito pintado en el reverso de una carta y la marca quemada en el sello de cera, un anillo redondo, algo que la madre usaba para alejar el mal en formas antiguas que no se decían en las plazas del pueblo. Desapareció 2 años después y el matrimonio se canceló. Nunca volvió a pensar en ella. La muchacha en la casucha sanó despacio. Hablaba poco pero observaba todo. Cuando Crow se apartaba de su lado para cazar una serpiente o perseguir un conejo, lo extrañaba. Wade lo veía en cómo le temblaban los dedos contra el marco del catre. Dormía con las manos cerradas como garras. Por las noches la oía gritar, no con palabras, sino sonidos rotos, nombres tal vez, o recuerdos que todavía no reclamaba. No la presionó. Todavía no. Una mañana preguntó, ¿por qué te detuviste? Crow te encontró. Miró al perro. Él le devolvió la mirada. ¿Por qué no me dejaste? No me pareció correcto. Has hecho cosas malas antes. Él sostuvo su mirada. Ella sintió como si ya lo supiera. Al 6.º día ya podía caminar. Wade le dio su camisa vieja, un cinturón para amarrar la tela en algo menos destrozado por el viento. Lo tomó con la gracia callada de quien sabe mejor que pedir más. Vas a necesitar un nombre, dijo. Miró hacia la ventana. Me gusta Ruth. Él no reaccionó, solo la observó mientras el viento le pegaba el pelo a la mejilla. Está bien, dijo. Ruth, pues. Crow gimió. La habitación se quedó quieta. Ella se volvió hacia el perro y dijo, no a Wade, sino al aire entre ellos, creo que yo debía encontrarte a ti. Wade no contestó. Afuera, el viento subió. Lejos, un pájaro gritó como si supiera qué quería decir ella. Días después la sorprendió tratando de encender fuego con las manos desnudas, golpeando piedra contra piedra con furia temblorosa. Los dedos ampollados, la cara hundida por algo que él no había nombrado. ¿Quién lo hizo? Preguntó. Los ojos se le pusieron de vidrio. Pensaron que estaba muerta. Wade asintió. Había visto ese tipo de error antes. El que deja a una persona caminando mucho después de que su sombra se rindió. La dejó quedarse. Le ayudó a arreglar el tejado, traer leña, hervir agua. Nunca preguntó qué hacía él antes de esta vida. Él no preguntó qué recordaba a ella. Pero cada noche la veía girar la marca quemada en la muñeca contra la luz del fuego, como si fuera una brújula apuntando a algún lugar bien enterrado. Y una noche se paró en la puerta, con Crow a su lado, y dijo, quiero encontrarlos. Wade no tuvo que preguntar quiénes. Crow gruñó bajito. Voy a necesitar un arma, agregó. ¿Alguna vez has disparado? No. Se levantó y abrió el baúl. El revólver de adentro había sido de su padre. Un Colt Navy ennegrecido por los años. Se lo dio. La mano de ella se cerró sobre él como si siempre hubiera conocido el peso. Y Wade supo entonces. No era casualidad, ni destino, ni misericordia lo que había llevado a su perro a ese polvo. Era la promesa que nunca quiso cumplir. Y la cuenta que esperaba con su nombre quemado en ella como sangre. Aprendió a tirar con rabia callada, nunca se inmutó con el retroceso, nunca sonrió al sonido de la bala pegando en lata. Wade ponía botellas rotas, ollas oxidadas, una vez hasta el ala de un espantapájaros que clavó en un poste. Los acertó todos en una semana. Hablaba poco, solo le corregía el agarre cuando hacía falta, le recordaba respirar antes de jalar el gatillo. Ella no le agradeció. Por las noches limpiaba el Colt a la luz de la lámpara, lo desarmaba pieza por pieza, hasta que el arma era tan familiar como la respiración. Las manos, que antes temblaban de hambre, se volvieron firmes, la espalda se enderezó. Empezó a usar las botas viejas de Wade, demasiado grandes pero resistentes, y el abrigo que él había dejado de usar en Texas. El cuello le rozaba la mandíbula como armadura. Crow nunca se apartaba de su lado. Ahora se movían juntos, explorando arroyos, vigilando cambios en el cielo, rodeando el perímetro como si esperaran que algo malo los alcanzara cualquier día.
Wade sabía mejor que preguntar cuando una mañana encontraron a un jinete. Medio enterrado bajo el monte, boca abajo, brazos abiertos, baleado limpio por la espalda, el caballo desaparecido, sopilotes dando vueltas perezosas. Ruth se agachó junto al cadáver y levantó el abrigo del hombre. Algo cambió en su cara. Metió la mano en el bolsillo interior y sacó una moneda. Negra, plana, grabada con un símbolo crudo, círculo sobre cruz, la marca de los jinetes de Sundown. Un grupo del que Wade había oído hablar y nunca quiso conocer. No eran exactamente forajidos, ni soldados tampoco. Matones a sueldo, asesinos sin bandera, sin patria, sin reglas, salvo la escrita en sus monedas. Silencio por plata, muerte por oro. Se paró y dijo, era uno de ellos. ¿Recuerdas? Recuerdo al que me entregó a ellos. Wade sostuvo su mirada. ¿Quién? Mi padre. Lo dijo sin más. Sin lágrimas, sin quiebre en la voz. Solo verdad pelada y filosa. Crow volvió a gruñir. El viento cambió. Cabalgaron al sur hacia Dust Web, un pueblo ahogado en sal y huesos, donde habían visto por última vez a los jinetes de Sundown. La casucha quedó atrás, vacía como tumba limpia. Ruth llevaba el arma en la cadera ahora, el pelo atado con hilo de yute, los hombros angostos pero firmes. No habló por horas, solo miró el paisaje pasar en silencio. Wade conocía esa mirada, la que uno pone cuando ya no pertenece al mundo de antes del dolor. Dust Whip surgió de la tierra como costra. La mitad de los edificios quemados. El Selún se inclinaba al este como cansado de estar de pie. Wade entró primero, Ruth atrás. Crow entre los pies. El sheriff no estaba. La oficina de correos tapiada. Solo la tienda general tenía vida. Lámparas tenues, 2 caballos amarrados afuera, y una muchacha barriendo el porche como si supiera que no era bienvenida ni de un lado ni del otro de la puerta. Adentro, un hombre con saco de jugador levantó la vista de un montón de costales de harina. Ruth pasó junto a Wade y puso la moneda negra en el mostrador. ¿Dónde está el que lleva estas?, preguntó. Los ojos del jugador se achicaron. ¿Qué te va en eso? Mi nombre. El hombre dudó. Wade dio un paso adelante. ¿Quieres conservar la quijada? Bastó. El jugador señaló el cuarto de atrás. Allá encontrarán un mapa en la pared, marcado con carbón. Tercer campamento bajando la cresta negra. Se mueven. No esperan compañía. ¿Esperan algo? No esperan nada, dijo el jugador. Solo esperan. El campamento no estaba escondido tanto como puesto donde nadie en su sano juicio iría. La cresta negra cortaba hondo en la tierra. Paredes verticales, pendientes de grava. Solo un sendero llevaba ahí, flanqueado por árboles muertos y estacas de hierro torcidas de alguna mina vieja. Ruth caminó adelante. Se movía como si regresara a casa. Wade se quedó atrás, rifle listo. Crow entre los dos. Vieron al primer centinela al atardecer. Ruth le disparó por el ojo. Sin dudar, sin temblor. El segundo hombre murió dormido, garganta cortada limpia. Tomó su cuchillo. Wade no preguntó si lo había hecho antes. Llegaron al corazón del campamento a la luz del fuego. 6 hombres alrededor de las brasas. 2 mujeres encadenadas cerca, flacas y descalzas. Un carro cargado de cajones en las sombras, una rueda rota, lona manchada. Ruth entró al círculo de luz. Los hombres se levantaron, confundidos, medio buscando armas. Ella sacó primero. 2 cayeron antes de disparar. Los demás se dispersaron. Uno corrió al carro. Wade le disparó por la espalda. Otro intentó las rocas. Crow saltó y le arrancó la pierna. Solo quedó un hombre, tambaleándose hacia el fuego, manos en alto. Ruth apuntó. Él dijo, Ruth. Ruth Baxley. La mano le tembló. Wade se acercó. ¿Lo conoces? Ella asintió una vez. Era el que dijo que estaría mejor así. La cara del hombre cambió.
Tu padre hizo el trato. Lo sé. Sonrió torcido. Ahora está rico. Vendió la tierra. Quitó el nombre de los registros. Estás muerta, muchacha. Moriste hace 2 inviernos. Ella le disparó en la rodilla. Gritó y cayó. Viví, dijo, y luego le disparó en el corazón. Quemaron el campamento, liberaron a las mujeres, enterraron a los muertos. Ruth se quedó sobre las cenizas hasta que el sol rompió el horizonte, la cara sin leer. Wade no dijo nada. Sabía que la venganza puede callar el pasado, pero nunca lo silencia. Aún así, había paz en sus hombros que no había visto antes. Lo miró. Necesito encontrar a él. Wade asintió. Crow ladró una vez. San Ellison, dijo Ruth. Ahí fueron los registros de tierra. Ahí viven las mentiras. Wade ensilló el caballo. Entonces cabalgamos. El camino al este era largo, pero ella cabalgaba sin miedo. La novia volvía a casa. San Allison estaba al borde de la civilización como borracho en banca de iglesia, fingiendo lo suficiente para conseguir lo que quería. Era vías de tren y fajines rojos, botas lustradas con sangre debajo. El tipo de pueblo que compraba silencio al por mayor y enterraba errores atrás de la capilla. Llegaron a la luz de la luna. Wade dejó el caballo amarrado bajo los sicomoros a media milla. Ruth caminó adelante, Crow callado a su lado. No llevaba sombrero, ni guantes. Que vieran su cara, pensó Wade. Que adivinaran que recordaba. Al principio nadie los notó. La noche estaba ruidosa de violines y póker, muchachas riendo filoso como vidrio roto en las ventanas del salón, pero Ruth no iba para allá. Fue al juzgado. Estaba cerrado. Claro que sí. No se detuvo, sacó el Colt, le voló la cerradura de un tiro limpio. Wade levantó una ceja. Sutil, dijo. No contestó. Adentro olía a moho y tinta vieja. El polvo flotaba como espíritus inquietos. Ruth fue al escritorio de los libros, abrió cajones hasta encontrar las escrituras. Sabía que buscaba. Aquí, dijo, levantando una hoja doblada. El papel amarillento, pero el nombre fresco. Jameson Daxley Grandar. Matías Templeton comprador, transferido 6 meses después de su desaparición, sellado con emblema de notario que Wade reconoció, una señal familiar vieja, quemada desde la guerra, que se creía extinguida. Giró la página. Ahí, garabateado en el margen con letra ajena. Propiedad limpia por fallecimiento. Lo miró hasta que los nudillos se le pusieron blancos. Luego rompió la hoja en 2. No durmieron. En vez, siguieron el rastro de papel por el pueblo. Cada nombre llevaba a otro. Gerente de banco, corredor de tierras, funcionario de iglesia. San Ellison había enterrado el trato bajo capas de sonrisas y escrituras. Al amanecer, Wade tenía 2 nombres rayados en su libreta. Templeton y Clive Doran, uno rico, el otro mortal. Templeton era ahora el dueño de la tierra. Doran había facilitado el intercambio. Doran manejaba a los guardias, y los guardias mantenían a mujeres como Ruth en carros, en campamentos, en silencio. Ella encontró el burdel por el olor antes de verlo. Perfume y humo de pipa, carne demasiado suave para el frío. Una muchacha abrió la puerta, no más de 15 años. Busco a Clive, dijo Ruth. No recibe visitas, respondió la chica. Dile que es la hija de Besley. La muchacha parpadeó una vez y desapareció adentro. Wade puso una mano en el hombro de Ruth. Ella se la quitó de un movimiento. 5 minutos después apareció Clive Doran. Era alto, con dientes demasiado blancos y botas demasiado limpias. Sus ojos la recorrieron como si fuera ganado. Hija de Besley, dijo despacio. No esperaba verte de pie. Ella no se movió. Se suponía que desaparecieras, agregó él. Una pérdida callada, lamentable, pero útil. Recuerdo tus manos, dijo ella. Recuerdo el anillo, el escudo de hierro, la forma en que sostuviste la reja abierta cuando me arrastraron afuera.
Él soltó una risita. Los recuerdos son cosa rara. Crow gruñó. Doran llevó la mano al cinturón. Wade disparó primero, le rozó la muñeca. La pistola cayó. Doran gritó. Ruth avanzó y le estrelló el Colt en la rodilla. Cayó. Ella se arrodilló a su lado. «Me vas a llevar con Templeton», dijo. Ahora. La mansión estaba al oeste de las vías, en terreno alto, ventanas largas. Templeton se había comprado la mejor vista de los pecados del pueblo. Arrastraron a Doran por el camino como un costal de carne. El mayordomo abrió la puerta y se puso pálido. «Díselo», ordenó Ruth. Doran, con los dientes apretados, susurró. «Está aquí». Pasaron unos minutos. Luego la puerta se abrió más. Matías Templeton apareció con un abrigo de terciopelo, el mismo sello en el cuello que en la página del notario. El pelo blanco, los ojos huecos. Miró a Ruth como si fuera humo saliendo del pasado. «Eras una niña», dijo. «Era negocio». «Ya no soy niña». Wade habló. «Vendiste las tierras de su familia. Firmaste su muerte». Templeton miró más allá de ellos, al perro, al arma, a los ojos llenos de fuego. «No puedo deshacerlo», dijo. «No», respondió Ruth. «Pero puedes pagar». Levantó el Colt. Templeton no se inmutó. Dio un paso adelante. «Si hubiera sabido en qué te ibas a convertir», dijo, «te habría matado yo mismo». Ella le disparó por el ojo. Doran gritó otra vez. Wade le dio un culatazo en la mandíbula con el rifle. El mayordomo huyó. Crow ladró una vez. Salieron de la casa, que ardía detrás de ellos. De vuelta al borde del pueblo, Ruth se sentó bajo los sicomoros, el arma sobre el regazo, la cara manchada de hollín. Wade se quedó cerca, vigilando el camino. «Ya podrías irte», dijo ella. «Volver a la tierra». Él negó con la cabeza. Ella lo miró entonces. De verdad lo miró. «Creo que tú estabas destinado a encontrarme». «Crow te encontró». «Él te llevó». No volvieron a hablar por un buen rato. Al atardecer se dirigieron al norte, de regreso a las colinas, a la tierra que no había sido robada. La guerra no había terminado. Pero los fantasmas eran menos ahora. La primavera llegó con polvo y truenos. La lluvia cayó fuerte, abriendo surcos en el sendero norte, inundando los ríos secos con agua roja. Ruth nunca parpadeó ante la tormenta. Cabalgaba a través de ella como si perteneciera a los huesos del mundo, no a su piel. Acamparon en las ruinas de una capilla quemada, paredes de piedra ennegrecidas, crucifijo partido en dos. Los bancos habían sido arrancados para leña hacía tiempo. Wade hizo fuego de todos modos, y Crow se acurrucó bajo el altar como si fuera una guarida. Ruth se arrodilló junto al púlpito destruido, los dedos trazando tallados que no se habían quemado. Nombres, fechas, oraciones grabadas por gente olvidada hace mucho. ¿Alguna vez creíste en Dios?, preguntó. Wade arrojó un leño al fuego. Cuando era niño. Hasta que aprendí lo que los hombres pueden hacer con su nombre. Ella sintió como si esperara esa respuesta. Yo rezaba, dijo. En el campamento, antes de olvidar las palabras. No contestó. Ella se volvió, los ojos captando el borde del fuego. ¿Crees en la justicia? Creo en las consecuencias. Se puso de pie. Entonces iremos a Stonewater después. Él levantó la vista. ¿Por qué ahí? Es donde se llevaron a la niña. Wade se levantó despacio. ¿Qué niña? Ella respiró hondo, con un temblor en los bordes. La primera noche que me arrastraron de la casa de mi padre. Había otra niña, más pequeña, tal vez 7 años. Dijeron que daría más dinero. Gritó hasta que le metieron un trapo en la boca. Wade sintió que algo se apretaba en sus costillas. Ruth sostuvo su mirada. La dejé atrás. Stonewater estaba a 5 días al noreste. Un pueblo minero convertido en pozo de huesos. Antes rico en mineral,
ahora ahogado en pobreza y pulmón negro. Los guardias de la compañía superaban en 3-1 a los mineros. La justicia no tenía dónde pisar ahí. Pero Ruth no pedía permiso. Llevaba el abrigo bien puesto y el arma suelto. Wade mantenía el rifle envuelto en lona, pero el dedo nunca se alejaba del gatillo. Crow iba adelante, pelo erizado, dientes a la vista ante cualquier hombre que mirara demasiado tiempo. Encontraron a la niña en una choza al borde sur del pueblo, detrás del molino derrumbado. Se llamaba Elsie. Tenía 11 años ahora, si acaso, flaca como alambre, ojos demasiado viejos para su cara. Estaba sentada en el suelo cosiendo una muñeca de costal con dedos que habían olvidado ser de niña. Cuando Ruth entró por la puerta, Elsie se encogió. Ruth se agachó. «Te recuerdo», dijo. «Tenías una cinta amarilla». Elsie parpadeó. «Se la llevaron». «Lo sé». «¿Viniste a llevarme de vuelta?» La voz de Ruth bajó. «No. Vine a quemarlo todo». El hombre que era dueño de la mina se llamaba Cyrus Hub. Vivía en una casa de ladrillo mientras todos los demás dormían en podredumbre. Empleaba a los guardias. Compraba niñas por carruadas. El pueblo se doblaba alrededor de él como una corona oxidada. Wade quería matarlo de una vez. Pero Ruth tenía otros planes. Pasó la noche juntando nombres. Encontró a un viejo sindicalista que aún guardaba fuego. Encontró a 3 mineros que habían perdido hijas, hermanas, esposas. Les dio whisky y les hizo preguntas que nadie se había atrevido a decir en años. Al amanecer tenían 20 nombres. Al atardecer, 20 hombres con picos, cuchillos, 2 rifles y una sed que no se había calmado en una década. Ruth les dio la hora, justo después de medianoche, cuando cambian los guardias y alimentan a los perros. No prometió seguridad. Prometió cuentas pendientes. La noche ardió azul de rabia. Llegaron en silencio. Sin gritos, sin desorden, solo hombres que recordaban lo que les quitaron. Wade tomó la puerta sur. Ruth y Crow rodearon los establos. Uno de los mineros subió al tejado con una antorcha y una botella de aceite de lámpara. El primer guardia murió antes de respirar. El segundo corrió. Lo dejaron entrar. Cyrus Hub iba a medio camino del sótano cuando Ruth lo encontró. No habló, solo levantó el Colt. Él suplicó. Ella dijo. ¿Sabes cuántas noches rogué por esto? Ofreció dinero, tierras, silencio. Ella dijo. Tenía 7 años, y le disparó por la garganta. El fuego se prendió más rápido de lo esperado. Las llamas saltaron de techo a vigas, agarrando el aceite, las paredes, la historia. Ruth salió con Crow a su lado, ojos enrojecidos no por el humo, sino por algo más profundo, algo limpio. Dejaron Stonewater al amanecer, Elsie dormida en la silla de Wade, Ruth caminando junto al caballo. Nadie lo siguió. La mina ardió hasta que no quedó nada. Una semana después, en un claro junto al río, Ruth le dio a Elsie un pedazo de cuero y le enseñó a cortarlo en forma de cinta, amarilla. Wade miró desde lejos. No habló. Sabía que la guerra estaba cambiando. Ya no era solo venganza. Era asegurarse de que el mundo que mató a Ruth una vez nunca pusiera las manos sobre una niña como Elsie. El verano llegó seco y cruel, abriendo la tierra con calor y avispas. Los ríos se volvieron hilos, las colinas se quedaron mudas. Ruth, Wade y la niña Elsie se movían como fantasmas por lo que quedaba del país. Dormían en graneros abandonados, estaciones viejas, bajo árboles que todavía tenían agujeros de bala de guerras de las que nadie hablaba. Elsie aprendió rápido. Veía a Ruth limpiar el arma. Veía a Wade remendar botas con una paciencia que hablaba de años cargados pesados. Nunca lloró, ni una vez. Ni siquiera cuando le dio fiebre a 2 días de Graers Bluff. La esperaron en un sótano de raíces. Ruth ponía paños mojados en la frente de la niña, susurraba cosas que Wade no alcanzaba a oír. Crow no se movía de la entrada. Solo se echaba plano, orejas moviéndose como si algo esperara arriba. A la tercera mañana,
Elsie se sentó. Soñé que tenía alas, dijo la niña, pero voló hacia el suelo. Ruth le alisó el pelo. Tú no lo harás. Wade se volvió de la puerta. Había enterrado a otras, había sacado niñas más pequeñas que Elsie de lugares peores. Pero esta Ruth había elegido no perderla. Llegaron a Hollow Creek a finales de julio, un pueblo chico, casi todo peones de campo y sepultureros. No salía en la mayoría de los mapas. El predicador era un ex contrabandista tuerto que cazaba parejas por pan y las enterraba por whisky. Ruth le pidió una pala. No para una tumba, para la caja. La encontraron a 2 millas al norte, bajo un roble seco. Wade recordaba haberla enterrado el año que terminó la guerra. Adentro, una bolsa sellada, una llave oxidada y una carta sin abrir. Ruth rompió el sello con el pulgar. Wade se quedó callado mientras ella leía. Dobló el papel y se lo tendió. Estaba prometida contigo, dijo, firmado por la mano de mi padre. Wade lo tomó, lo leyó, luego lo dejó caer al fuego. No quiero una promesa hecha por un hombre que te vendió, dijo. Ruth miró su muñeca, el círculo cicatrizado todavía pálido y duro contra la piel. Yo tampoco. En Hollow Creek rentaron una cabaña que daba al este. Elsie dormía en un catre. Wade parchaba el tejado. Ruth trabajaba los campos con las mangas arremangadas y el colt metido en el cinturón como advertencia tallada en hierro. Por un tiempo las cosas estuvieron quietas. Luego una noche, cuando la lluvia regresó después de meses de silencio, Crow se erizó en la puerta. Wade tomó el rifle. Una figura estaba en la oscuridad, sombrero empapado, manos en alto. No voy armado, dijo el hombre. Me llamo Marin. Vengo del sur. Ruth se puso al lado de Wade, ojos filosos. ¿Qué quieres? Vi el fuego en Stonewater. Vi lo que hicieron. Y tengo niñas desaparecidas en mi pueblo. 2, tal vez 3. Se las llevaron igual. Pienso, tal vez ustedes son de los que paran ese tipo de cosas. Ruth no dijo nada por un largo rato. Solo lo miró. Luego asintió una vez. Vas a tener que pagar. No tengo dinero. Entonces sangra con nosotros. El hombre asintió. Y así, la guerra no había terminado. Solo se estaba moviendo. Pasó un año. Ruth cabalgaba menos, pero entrenaba a Elsie con pedernal, con pólvora, con ojos filosos para las mentiras. Le enseñó a rastrear, a desaparecer en el mundo sin perderse. Wade trabajaba a los bordes de los pueblos, susurrando a viudas, ex soldados, huérfanos que recordaban caras en la oscuridad. Dejaban notas en huecos de árboles, señales con mecate y piedra, un ejército callado que surgía de los olvidados. Lo llamaban la marca de ceniza, por la quemadura en la muñeca de Ruth, por lo que se quemó y no se puede reconstruir. Una tarde, Ruth se paró al borde del campo de trigo detrás de la cabaña. El cielo era naranja sangre, viento bajo. Crow estaba a su lado, hocico ya gris. Elsie recogía flores cerca de la cerca. Wade se recargaba en la baranda del porche, mirando. ¿Alguna vez te preguntas, dijo Ruth, qué habría pasado si me hubiera quedado muerta? Wade no contestó de inmediato. Luego. No. Ella miró hacia atrás. ¿Por qué no? Porque no lo hiciste, y todo lo que vino después es tuyo. Se volvió hacia el horizonte. No. Ahora es de ella. Y señaló a la niña, cinta en el pelo, cuchillo en el cinturón, botas polvorientas de tierra. El viento pasó como aliento sobre el campo. Ruth levantó la mano, y Crow la siguió sin orden. Wade bajó del porche. Elsie sonrió pequeño y extraño, como alguien que había visto el infierno y el camino de salida. La tierra no cambió, pero la gente que caminaba por ella sí. Eso bastaba. Ese fue el final que Ruth eligió. Y nunca miró atrás.